INNO-vators, creating the future. This may look like a bioluminescent creature, but it is actually a robot. The creature-like tentacles give a fascinating representation of deep-sea life. 宮城智之と申します。INNOではCG を用いた建物の破壊映像と、そのモデリングデータの公開と、制作を広めていくっていう研究をしてました。死んじゃった後なのにね、僕もこれぐらい一緒にね、いられたらまあ納得できるんで、死んじゃった自分に関して。The Digital Shaman is a robot that the dearly departed can possess. Through the Digital Shaman, a bereaved family can be together with the deceased for the 49-day period before transition as held in Buddhist belief. 生き返った。いやいいっすね。やっぱね、地球はね、ちょっとちょっくらあっちの世界に行ってきましたけども。Depending on the direction of the viewer's gaze, this 3D model can dynamically change colors. 見る方向に応じていろんな表面色が提示できれば、それこそいろんな表現に作れるんではないかと。Thank you very much for watching, and be sure to like and subscribe for more from our innovators.